نبغى ديني بار اكزومبل ذن وي دم عندي زوفاش لكن صدير ان تشو سي جدي تدون اظن ان نوات ذا الكاز هكي ذا شو يخدم مي ميفا يا انا ماشي ما هيت شرب مني سيدي سقطت غاشيا مش ما راشي هاي ولا شو خدمة ما وين ما هين إلا الحوايج الأخر في شبيه ده ما حوايج ثلاث جوخ يتفرغ ده بصح ما خدماني نيجي ما خدماني نيجي مر لقد نشد عن حسن عن حسن هاي الدنيا رجعت أكيد ما إله نزل ولا يضر شو نخدم فيه ما الشعب يسي نخدم فراي السلام ما يقول لنا أخوة جنازرة شو ندع وضع محمد ما أقول شيء هكذا ما تعرف ده صح يا ويلاي إيه؟ سمح الله شايفين إلى شوية نحزن شوية التاريخ ما رش رش أكيد أدي كل كنا نخدم إلى قصر شوية لا لا ندع الدنيا يركزن أين أتمنى يركزن أين سيرخن يركزن أين أتمنى يركزن أين شنو تلاوين يوسيلا وبيضا قد بيض أسيبا يوسيلا ريف يبقى الحال مليح ولكن يشهد مليح يشهد ونجمر يشهد ماذا هو هذا يبقى لكن شريفات وتفرغات لك وحمد غارك أدي أزجوك أشوي الخدمة خدمي في شبيه يقف في شبيه ماشي لا لا رفوج لا رفوج يا فلان لا يمكن خلنا كثير عشرين سنين سنة إيش ما أجد ولينا نرجعت عشان دارو برا يعني فلان من يبدأ أشوف خذ مع مخ في مرة ولا شيء ماشي شيء فلان هو يحسن أنا قلت لك إذا حسن ما أجد أن نرجع ما نضرب له كمان ها نضرب له والله ها جود الله عمرنا كمهم نكنس شوية ها جود الله عمرنا كمهم لم جاء الله عمرنا غيث بذيت دي عمرنا كل شيء عندنا والشاني لين يخل مصر يخل ما ديه بفش لين يجرى والفر يجرى نسنكك ورشنا سنكك ورشنا بيشو سنكك تدرنا سنكك سقدر انكك حشونا كدي شر وسؤول هارنا يا ولدي لي ما حد ذا يلا ما حد ذا يا حاشا هناك لي ما حد ذا الكاز فهلا كيف اش يشكني اسم حاشا لي ذهب وما عادش يشري فك دنيا كيف دنيا بعيد عطاش يمكن ذهب دار ما شرا ما فيها هي شاد عطاش هذه لا عمر يصفقنا فيها في داخل بوليو نظرنا ها نظرنا فاش تقيلو ولا شادي ولا نزرات ولا نزرات ولا دسيرة انا حملنك ولا دسيرة كنا حملنك ولا دسيرة حملنك دسيرة حملنك شو الشركة الشركة على الجهة الشيني نعمل ما تدر سيك وينس يموني زمنا شين دروحة شين دروحة يمشي وارد على شين دروحة ايه صراحة انا ليش حنون واخر جاي حنون هذا قد نروح فلا هذا قد مزيد وديري يشحلون اسمي على واحد الضغط فرشا يبقى على مزاو لكن مزيف مزاف ولا ما حد يعرف راح مسرط هو اسمع اسمع زين مزاو أصلا شيء ضغط لك شحلون إيه صحيح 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 إيه لما كيت بدي لا ببري بركل دات 55 56 لا ها إيه ميت بدي لا بنكر ماكي من ما ببري ها المكي من مت بدير شو؟ من مت بدير المكينة من مكيد كبوين أوفي ها شو شيء يا مك وش ها؟ أنا وش على أنا كل شيء أولا روح لك فرع إلا يا فبس اللي مش فيما ها؟ إلا يا فبس اللي مش فيما أش أخذ هذه مشفى مشفى يا أكي على كمام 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 وني موهنا في أحنا ربي وني الدنيا تخلص ما كانت خلص وانا اثنين ابو الشوم انا وش ديك سنة ها ابو الشوم وعمر ايوا عمر نجد ما زليت نجد الى يد ونون ها الى يد ونون اكيد اه
مازاليش وانا غير حاضر يومين هنا شادي دار سدات. شايفنا جوست سنيك نرتاحونا للشيخ. إلا يروح إلى ترى ما يصنع ترى كنا شو تشبيه نجز لالي تحملة لا تملي ترانكيل ترانكيل أكيد لكن أكيد ده شر بعد وقت اليوم إيه شو سعيد أجيني خرب صلاتهم وأنا شو سعيد خرب صلاتهم أنا خرب وجينا نمغيرة شو سعيد خرب مرحبا سي سعيد سعيد خرب ايه فاميك دايت من اقشوه تحمل سعيد خرب لان انا مغيرة لان ايش يمكن نروح ماما الله اربعة نزاد محد لان ايش نزاد محد الى اربعة لان ايش نملد لان سكتر ننسن لان سنيقة خليل جيال لان خليلين إنك لا سمع عنده ما مرضى يرمين ملال إنك نقصر الناس باركيت ربنا صرنا قرر يا رب إلا الصحنا على كل يا رب المشيد نيل إذا ما وين قال شيء شيء نفس الشو هذا إذا شيء إذا شيء حوش شيء حب وشيء قدم لا هو شو خل منك إيه شيء سعيد أي تحمد ليلون شيء سعيد أي تحمد بيسون لا ليلون شيء سعيد شيء سعيد اللي ما كندا تونس Tchad est mon fondateur, Tchad. En 89, il est mon fondateur. Il a cessé de venir à Etchmet. Il l'a. C'est mon entard, Tmizel. Ah, Tmizel, là. Il m'a cessé à former. Il a Vlaïd Aziri. Vlaïd Aziri, il est mon fondateur aussi. Oui, non, il y a un chouïa. Il y a un chouïa. على أساس شك فوق كل يوم مزمن أنا وحافظ هنا موجي صراحة صراحة لا زير صعب لا لا زير أنا مسلي زير يقل عليه بقى زير يقل زير كسيلي ما هو فعلا ما هو فونداتور إلا محسية محسية اللي ما هو فونداتور شيء محسية عندك ديك محسية إيه خمس عندك ديك في تيرنديس ولا إيه خلنا هنقول خم أقو خام تعدي إذا كنت يكون كنت خسر يمكن إيه ولش ورنا الناس من الواحد نخرج نوال نخرج الواحد نخرج ما هنا إلو من ما الواحد يسألي بروبلم كل البارتي ما يبو ما شيء يسألي بروبلم كل البارتي يقعد هذا ويمكن مازال شو هذا يصير خسر ومازال إذا شو يسألي vous avez gardé l'amitié gardé l'amitié oui نعم oui Il a souffert. Mais il est parti en Juger. Il a accepté, mais il est parti où ce qui est là, qui est maintenant le Kikaran. Bien sûr, bien sûr. Il est parti comme il est parti. Là, on a Kermin, là, au Kikaran. Mais on a un militant, c'est un militant, en trois ans, on a Kikaran, c'est tout. Écoute, on dérange, c'est Mohamed. Hein? Faut qu'on dérange, là, quand même. Ah, c'est. Quand tu sers, c'est tout. شفينا سميت سميت مقرر سيل حسين ها؟ ماذا اللي بوزق انا؟ ها؟ سميت مقرر سيل حسين ما عندو لحد خمنا انا ما محموش اللي في نيرون فيزيتا ما عندو لحد. يمكن يكيد قبري ها؟ يمكن مقرر قبري اللي بوزق انا ها؟ سيل حسين ها؟ من 91 90 ها؟ مش خمن ما في ما عنده لحاج ياش ملال صام شوية كبري ايه لا شو دينا احنا اذا شقالة شقالة كشنات شقالة يمن بشكل ظهر شبين الله دينا دو شبين الله اخو شبين الله ايبرا سيل حسين انتير كمبيون صام سيل حسين انتير كمبيون صام سيل حسين عشيشي حمل افضل العشير ولكن ما شي شي دوار ديريزم
وحملنا راه تهضر شي خوشي لقيت عندي باش نخدم باش نهضر ماشي هي شويه لا زعما شادي لي ايش بالك كي هدا وسالي مجوره وسالي مجوره هذيك اللي كنصح ها وسالي مجوره اش مين بلا كني زاد ما مشيني زاد كي تيتا افون افون 89 قبل انا ولا روبارتي قبل انا ولا روبارتي شوي دارا ديني نلبك دي عندو كلي شاد نيسونس باش كنا ديال شوال بارتي شوي دارا إيه نو حنا أورك سي سي الحسين اللي دينا أنا إيه اللي دينا ماشي لك إلا يجي لها شي من يجوني إلا سي فو أبسوليمون كونتاكتي سي محمد ياك سي محمد طه راكينا بور دوني لي دوسي لون بور بور إتر مون فونداتور إيه نو حنا هذوك سي الحسين ما يشنيك جاما كيتشو أحبس ما ما يش شرطو ما يشليك غير كيف ايه دور ليش انا انت راك انت سيكسن انت سيكسن ابي اشوف انت سيكسن شي الحسين وي جامي تكبير هذا غاشي اصلا حط صبي كبيرة اش راك داني انا كنت سادني ان 89 خلو خلو 13 انا ما لي جون كي ترافاي افيك لي سيرفيس في كانت باتون دو ريستورون هنا سا بزاف بزاف إلا كنيا سي كلا الكرا العباد بغانا نسقسوهم دونك هنا يتشاكل تشاكل قالو لي ستورا كاين شي حافظ يجينيك مليح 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 سي الحسين يخلو شوية سي الحافظ اللي يشمل واحد زاكي ناس ناس يشم واحد يسير الناس سي الحافظ يشم واحد الجاي تمضراو عليه La lettre n'est pas qu'il a échoué, il est vous prenez les dossiers s'il a fait et vous prenez les dossiers nous, vous déposez ensemble. Donc s'il a fait, vous voulez toujours garder s'il a fait avec nous. Mais malheureusement, s'il a fait, on a le cas de voir. On a ça, on a le chalet. On a le chalet, on a le chalet, on a le chalet, on a le chalet. Mais j'ai l'osé, moi j'ai l'osé, il a fait des dégâts, il a fait des dégâts qui partent. S'il a fait, أمشي وراء زرام زرام فورا كيف دي زرام فورا شي الحافظ في قول أن في شخر ويد تخل غول بجد ما أفرق حتى شي الحسين قالت شي الحافظ خشيت في أسفا بارتيا أنا سيسا إيه ناس يا خشيت في بارتيا شي ذي أيضا أنت ستحب سيد سادي ما يجيك لدو فينك ما هو يجيك لدينا كان خليل يسميس ها؟ أنا أخي ناس يسوال سيد سادي سيد سادي مثل عميروش إلا ما مزيان غزالي مام والناس تشكينا كل سيرفيس لا خدمنا كل سيرفيس هذا كي سي زورني عافين من إذا شي زوار ماشي فقرة فاش ولا فقرة؟ إي فقرة حتى شي حافظ يقبات ناس شي نار كيني هنا كينيين هنا كحل وايد هضر كيني وفالك تفرح كلش ناس هما اللي شفوا شنو نهضر خاص في الديار نقرا اللي قاعد تشوفوا ناس مكينية وقبل غير غاد حمدها أي تحمل جا شي حافير شكيل كان ناس وقبل غاد كفر شي الحسين أجا شي مانا واضية إذا كانوا مارك شكيت بيها شي ما شكا مقينيه الناس بيتو ما شكيت بيها لا شي اللي تعرض الله مشى أنا سملين تعرض الله مشى ضروري ضروري على كيني خدمة غير ميزة مرض الله غالب داير من زراس الحسين الناس باش كيكلي نايد ولات يدي نان في هذا الطوالي شي احمد يدي نان احمد يتحمد ولي احمد انا كشريف الى فاهم جيفلي في فيديو سي الحسين زراس سي احمد يدي نان في لك باش كي الطوالي فين البون سي الحسين البروبليم الى عندي كير نكتب ولا تروح هناك زعما تكتب موفي ماكشي اللي غايدي لا كتروح ديريكت علينا انت با بزوان دو تهضر علينا كي ولد دام زوالو غير شويه كويك اخرك هادي اخرك هادي مي لينا زوال الناس زوال الناس ولا انت الوغ كي مي راه غورس فليبي انا يخدم كشاد دينير انا كودي كي دينا شاد دينير ولا السريه الا جلا شي البيت تعمل الا تو دار ايكلا لايا إلا سامي جاي جاي شوتي إلا سودي كون في بوا شحال اللي تروحو لا كي سوا لي طن ميم لو تونونسي دو ريستورون إلبا
صالون كان مليح سي احمد يقول انا قايمين يقول انا شي شريف ماشي داي انا شي شريف ماشي داي انا سموق الكان زرق فيك ديال انا صالت زرق فيك ديال قناعيتي الشركه مالتي بوليتيك قناعيتي شيري لا بوليتيك يخدم الله سي الحسين قناعيتي زرق فيك ديال ريدينا شيري وين شي الحسين إنك زرقة فقط هذا أبشر حفر إنك سيدي هذا أبشر حفر إيش إنك شو سخمي من الناس ودي شر حفر إزوريين إنك نزيتي على تيامي كونا تودر حتى أني تنصم زي الحبز ريب وفريك فزو ميليتان أبيك تودر لا يا رحمة رشي رشي تودر ناس وقي زرقة شوية زرقة شو مخلو من كيني سر حفر لصنا أكسيس سنة يأكل ويد كل يأخذ ميزة سنين كل سنة وقد قارا ما إلا سمحن أزدين القنايتي شفاه مادة شو إلا شتو يوان يسو دينا هنا يكور دي والسنة جي مساق شوية الوقت هي باطول لا مكاس يسيو لنا ديرا هذا شو مادة شو إلا إكسيني أنا هنا يك مساق كشوية الوقت مثل خاري ويجي يكو يشوالك يكو تخريب في الناس السيو لنا ديرا انا نقصر مليح على كيني وانا شو دينا يو انا شي شي الحسين يا حوار بين شي تشنا محمد واش شي شي نان في الدير واش شي نان في نيت ما دهور كي تروح باش شبر نيو يتشاو في شي الحافير شي نان شي دعويه يروح مورس يا ريزن ده اكيد هنا ولا هنا كي نيت محمد با دونجورو محمد هبط شي واد يروح شي ناس محمد الناس درهم ذاكي قاموا في درهم الناس درهم مادو هذا كيزرع شي شنو هي؟ مثلا نكري ام سيات ام حسيات ام سي احمد ام احمد اي احمد ما ايمان زايد الشخص الصلاحي نسي روحها يروحها نسي شي خليصه نسي جات ام حسيات يعرف ام حسيات انا نقول راه شي شفوره اي قالوا بالكلي كيزا ها دوك لا لا كيف هات ولا لا هي دواء لا كيسال ها بغات ولا لا كي دواء ام بي واحد يا سيد حمداني كيما دوموندي باكي ولي سيد حمداني دكتور حمداني سيد حمداني اي باكي ولي انا دواء شنو لي هوك يا فات بوم ولي شنو وي وي هنا هنا وي هنا يبان لنا سمح عند اللي كان لازم انا سنين كدني راك أنا لا أريد أن أقول لك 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 أنا لا أريد أن أقول إذا لا شيء في البوليتيكا قد شبره إيه ومي ولا هالحوار ولا هالحوار أنا هالحوار أنا شريك شهنه يعني يا ما تجد يخيم أنا ولا هالحوار فينا أنا ولا يخذه وعلى شيء شريك هذا هي وارمي وني بنا وما يبنا بنا ده لو هذا يبنا واللي ترى تبولا ديمقراطية مرني يمي بدأت اللي تدجا بدأنا شحلق شمنا زخلا أوجن شحلق شمنا زخلا أوجن لا تشيل حسين يحوم الوقت أي حوم أي خبر ما هي؟ ذكر. ياوي. إذا نعشي على أكين قريت خمسة وخمسة وأربعين قريت في كل كرة نقاط حب المشوية. هما إذا قارقي حب المشوية.
شي الحسين اللي قال حضر ياسع حضر ياسع ماشي شي ريتاج اللي كان خدمة ما راه خدمة كثيرون ما كانت المسؤولية غير نتا غادي كوماندي نتا يا خمشاوش يا خمشاوش ما كي كوماندي كيف كيف ويا خمشاوش ولا ما إذا جا فاش يجي ذاكي الوخين تقول الواحد جا كيف كيف راه كلنا كل شيء يسد ولا ها ولا كون فهمت مي ها ما شاكني انا سابيني دي بوين راه لي فان ولا نورمالمون ان جا انا شو جو انا في منا افيني دي بوين في بس يبان ما بيجي جد نبي ماشي باش انا روندي انت بعيد باش انت بعيد باقي ما كاين انت بعيد باش هذا النوال الحريه النوال الديمقراطي يزمر اذا تبدل تبدل سمور اكلينا تسفل الشعب اكلينا ما تبدل خاص مو تبدل كون تبدل راه كامل كون اكل الناس اللي كان اللي ما لا تبدل لا طلب خلاص خلاص ما الا اشكو جوناس خل من الرساله كنا قبلها وجدها ما تبدل فين تشاهيا مو تبدل فين قبل ما كاين لا بيان سور اما كان نبدل ايه كان نبدل قبل ناين جا انا راح نبدل ابريل لا مش هيك انا غاس سدوه ابريل خاطر خاطر يا شبريل لا ابريل سدوه ابريل ماشي لا ابريل سدوه ابريل ماشي لا ابريل هرب لا هرب اكيد انا هكذا هذيك ربي تسوي الناشي باشي المسؤول لا مجهد يتبع الحكومة يتبع الارمية اهضرش يونس الدين شكرا وهي من الكويت الدراكينية هي في جوزو هي ناس بحد يضوبة هي ناس بما سنعيش مع ناس الشنرارة إلا عمره ولا هي ناس الشولة مع ناس الشولة لا أخي يحوى على سكتور أنفس على يبقى على يبقى شا أكيد على صحن وانفاصل واحد وخمسة يحصل لغاية نيد منا أنا كشو ذوى لا الناس أولي شاكين أفضل ما يبقى تشبه يرضى ما شاء الله صلاح Je suis venu à la maison. Ah, sortir le point bureau, il faut absolument un bureau, la femme zone, un son, un pied à terre, un siège. Là, ça a l'air, c'est des cases, deux sièges, comme deux appartements communicants. Là, c'est la mosquée de Tijoul. Et là, c'est un problème, là, c'est un roi en zone, vous voyez. Oh, un deux canoës, Daniel, il y a des Sahmets, Mahmoud, notre confiance. Sahmets, le tchèque, le mec. Là, pour au quatrième étage, on a demandé à le voyer au. Aux éléments qui les là qui et là c'est un peu il n'a jamais pas passé quoi les cas au final c'est le plus longtemps et comme au final 89 il va la prendre au début début de vers juillet août 89 août 89 c'est là un scénario c'est un chef de rang qui est conseiller du Walid je pense là c'est là là c'est un bureau il dit oui ah oui il y a un bureau نروح عربي ويدير شاب داري ولا نروح عربي ولي نايش لا شوف لا ناسا يا شو يدير تو التليفون هو لي سموخ وين وين يتبع هو لي اون بو فوار هو لي اسك يو انا كو تشريف جو دير يا تروفي جي شو بتف التليفون او بروتوكول لو بروتوكول اشي سي تو جو بو مي ولكني ولكني ولي بون تبون يو انا شو دا سي بروتوكول Attends, deux minutes, t'as sur là. Voilà, c'est une salle de soupe. Une soupe, c'était la réunion, c'est la pub, là, on se dit juste. C'est où que c'est, là. Non, pas là, répète, bon. Et on s'est salué, on s'est touché la main. Et là, on va se faire un beau café, thé. Il y aura les nez, je m'excuse. Les Saint-Martinien, une tini, c'est une bonne idée de s'il a perdu, non, je vais guérir, le FPS, donc c'est pour ça. Mais on dit les Russes en Haïti, pour moi c'est héros national, carrément. Il y a une kéline de l'âme croix, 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 l'âme croix,
تبوني دي تبون هو اللي تيجي الزواليف ما كي هو البريزيدون لا ريبوبليك يوال اين هيك بون نقصر كان راني هنا كيف كيف زعما عشر دي شي حسين نايا شي حسين بارك الله هادي شمو سنه كيما ولا شندان الجماع ولا شندان انشود انشود يوال هيك وي يا نوتر بارتي كي ما دوموندي encore un bureau, c'est fax, il dit non, ne fait pas de problème. Mais si on essaie de me la main, il y a un espace, qu'est-ce qu'il y a? Il y a voilà, deux appartements pour faire des bureaux au rez-de-chaussée, le FPS et le fax. Et je me la main, et sur la secrétaire, c'est un bruit de décision par le chauffeur, il se n'est plus où elle est, et qu'il dit au cynique, qu'il dit au cynique, non, qu'il dit au cynique. Il fait un snap et puis là-bas. Et je suis sniffé, à une heure tu viens prendre les clés. À une heure tu viens prendre les clés. Et on se de bon, on va aller écouter. Sin Hossein va rentrer en Algérie, donc il va rentrer chez lui à Enahma. Il dit je souhaite réellement le rencontrer, lui faire la bis. Pour moi, c'est un héros national. Je suis dit, notre boy. Mais ça, on va voir quand il va arriver, on va décider. On est parti à une autre réunion. Il y a que nous sommes pour encore des locaux, des trucs, etc. Et vous n'avez pas tenu parole. C'est honnête. Non, c'est pas de problème. Là, c'est le Hossein qui gagne un Mahmoud. Elle bien. Moi, elle bien, une réunion avec moi, c'est le 20 ans. J'ai posé la question. C'est le Hossein. Vous n'avez pas de problème. Là, j'ai posé la question, c'est le Hossein. Moi, c'est. Il y a un monde qui demande à te voir. Comment on va faire? Voilà, écoutez. Il dit, là, c'est aussi. Si ça peut vous apporter en plus, je ne vois pas d'inconvénient. Mais voilà, le fait de le voir. Mais je ne le verrai pas là où il est. Je vois les rares là où il est. Je peux le voir où il veut, mais pas là où il est. Pas officiellement. Oui. Donc, on avait accepté de le voir dans sa résidence. À Chounoukhdam, on avait réuni les anciens 60 ans à Sidoula, PCT Zouzou. Et on a prévu la rencontre avec le bon sang, resté 45 minutes, gentiment, café, natte. Et il était très content, il connaît Johan de Menner, il a fait la conférence, plus une réunion avec les anciens de 63, les Hafez sont rentrés, semaine dernière, ils ont posé des questions. Et il a aussi le Hafez, il y a la Koulioun d'Achudin. Et c'est le Hafez a répondu clairement. Pour moi, c'est un compagnon, oui, c'est un compagnon, on a été ensemble, c'est l'un de mes fidèles compagnons. Carrément, c'est l'un de mes fidèles compagnons. Mmh. Il n'est que maintenant, il y a effectivement des petites divergences. Il n'est que en 1979, il pouvait être à la Suisse pour lui proposer un coup d'État. Alors que le coup d'État, la mort de Krim Blachassim, quand ils l'ont tué en 70, la police allemande a été à Lausanne, elle a vu cette raison. Mais c'est ce que vous êtes au courant du coup d'État que préparait Krim Blachassim. Non, je ne suis pas avec Krim Blachassim. Voilà les déclarations qu'il a faites, etc. C'est le donc il est échaudé. Ils ont été mis à c'est pour. Il est d'abord, je suis malade ici. Alors, en Suisse, je suis malade, c'est la maladie. Et nous, mis, pour la maladie, et nous, malade, mais cette soignée des maladies, il n'y a pas de problème. Il y aura les par contre, je ne suis pas un homme des coups d'État. Je ne suis pas un homme des coups d'État. Deuxièmement, il y a les problèmes des bouillalistes. En 1983, il y a un ancien militaire, il m'a dit, il était chauffeur de taxi, il a voulu enrôler certains éléments de 1963 avec les bouillalistes. Il a envoyé même des armes du Maroc, il l'a dit carrément, il a expliqué. Et de là, je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord avec ces frictions et ces diversions et tout ça. Enfin bref, des dossiers assez difficiles à dire. Et si shérif. La différence de l'entre les gens qui sont dans le monde. Mais ça, il est un peu spécial. Même pendant la Révolution, il y a des gens qui voulaient descendre déjà. Okay? Mm. Il est de mœurs légères. Deuxièmement,
La Guinée, quand il y a eu les histoires du FEPAS, c'est la Russie n'a jamais eu affaire avec lui. Bref, ça, il dépendait de ça. C'est-à-dire que le commandant Moussa, avec qui il était, c'est pas la région de la Russie, pas du tout. Et puis le problème qui s'est passé, c'est que même ça avec le FEPAS, il voulait toujours, comme dire, il voulait toujours monter. Prendre de l'air. Donc là, il n'a pas été accepté, ils n'ont pas accepté un peu ses allures et tout ça, donc il a été plus ou moins isolé. Isolé, et de là, il s'est mis carrément contre les FEPAS comme ça, de façon bête et méchante. Voilà. Par contre, Jacques Denner, même, s'est mis là à la fondation. Qui tire un pistolet, c'est un tenancier de truc pour donner de l'argent à la fondation. Il y a moyen d'avoir de l'argent sans menace, sans truc. Pourquoi tu vas menacer les gens? Essaye de convaincre. Et convaincre la fondation a besoin d'exister, a besoin de vivre, a besoin de moyens, etc. Il n'y a pas de problème. Mais pas comme ça. Pas comme ça. Mmh. Alors que la Guinée, c'est Alim Sidi qui a été son avocat. Et Alim Sidi, c'est pas seul, il a demandé à Sidi Hassinès, oui, il ne faut pas laisser seul, il faut lui donner un coup de main. Mmh. Et il a aidé, Alim Sidi et Sidi Hassinès ont aidé Mohamed Arab auprès de la justice française, parce qu'il y a des citoyens algériens, des tenanciers de commerce ou de restauration, etc., qui ont porté plainte contre Bessaïd Mohamed Arab. Donc, vous venez Bessaïd Moussa, on n'a rien contre lui. Il a fait quelque chose de très bien avec la fondation, au contraire, nous soutenons ce travail extraordinaire qu'il a fait, mais le reste, l'ancien, je pense qu'il y a des trucs à prendre avec des pincettes, c'est pas aussi évident que ça. فويه من راه يعرف ما كل ديال الطاع يقوم دين شي شي يغير الشغل ليا اللي قال لك انا بنبدا الخدمه يا اخو شي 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 قبيله خاطر يضرر ماشي الشغل ديالي ولا ابغى نضرر وانت مسافر من قبل مسافر شي شغل مش فاهم هذا مسافر هذا مسافر ابا شي الحوشين هو رسمي تصوت في الحبس يبينناش بوم دين اه يا حمار باش وين يخدم الناس هنا غير مجهورة نغوي الواقية يبا شي الحوشين يبن بنا في جندينا يقوم دير إلا سوينا كلا وشر لا سمحين تسمح لي نسمون نقار في كلا وشر قال يبا شي بن بلا يوظهر شي الحوشين ما تلاقب فهذا سي شي شي أنا بن بلا يقول لي بلتو إلا كراسي ها؟ إلا كراسي ها؟ بن بلا إلا كراسي إيه إلا كراسي خاطر سي الحوشين كمام C'est lui la responsabilité. Alors, deuxièmement, Slifis, le Rida, c'est lui qui est responsable du Khidar, il s'est Kalafou, c'est Slifis. C'est Khidar, hein. C'est Mohamed Khidar. Et puis il y a d'autres, il y a même une ethnie qui est intervenue, il y a d'autres révolutionnaires qui ont intervenu à Tass. Il dit, c'est Nani Ben Bella, et son nom est Winikéon, sauf chez le Hussein Mokhadara. Donc, Ben Bella, il dit, c'est pas bon bien. Boumdien, il fait « Ah, c'est le Hussein, mais contraire. » « Au contraire, Boumdien, nous connaît. » Il dit « Mais résiste-le. » Ils ont mis les gants, mis en khidr. Et il a choisi le khidr. Il a dit « Mais le khidr, mais choisi le khidr. » Il a dit « Mais c'est le khidr. » L'histoire du coup d'État, c'est Hoffman qui est responsable de la mission. Il a envoyé « Vespa, il y a que des ouens. » Et on a qu'il a approché en premier, c'est Etmusba. Et sinon, on va faire un coup d'état. Tu sais, quelle est la déclaration qu'il nous donne. Et là, juste qu'elle est la déclaration, on est dans le même nom de la Seine. Non, tu es venu de la Suisse. Là, écoute, là, il n'est pas encore. Je suis un peu là, je suis mon couillon. On a qu'il n'y a pas de faire, on a qu'il n'y a pas de faire, c'est chez lui. Eh oui, c'est ça. On a qu'il n'y a pas de faire, c'est chez lui. Eh oui, c'est ça. C'est chez lui. Quelle est la rose, là? Mais ça, c'est le président de la République qui mourit à Kinshi. Oui, il est comme ça. Aménard de Vèche. Kif, kif. C'est la rose, je connais Rachid. La police allemande est mise à Anne, elle est Hédina. Elle est Hédina. Il est assez d'Yardon. C'est la rose, elle est Hédina. L'histoire à guérir la police allemande, il y a l'Ozante dans la Hédina, le crime de la Kassam. Il y a un masse allemand, il y a un coup d'État qui va y aller.
Guarib à l'époque de 63. Il a tout torturé les citoyens de Guarib, il a tapé sur les militants du FPP. Le Ghazi, il est venu ici parce que le mouvement de 80, toute la clique Belkhir, ils n'ont pas digéré. Donc il voulait à tout prix bouffer du kabi. Ça veut dire, nous, d'ailleurs, et pour le cas, il a fait que des casernes. Sinon, l'arbre qui est désaffecté, il a rempli de militaires. Il a teasé le jour, on devait faire un musée. Il a rempli de militaires. Il nous a fait l'école d'agriculture de Faraha et la région d'Armélie. Un centre de formation qu'on terminait avec le peuple. Ils l'ont pris pour faire la brigade anti-émeute des gendarmes. Et nous, c'est un beau centre d'apprentissage. Et nous, il y a la caserne qui est là, la nouvelle caserne des gendarmeries. La caserne de Nasseria, c'est lui qui est derrière, devait faire une à Assoun, s'il n'y avait pas les événements d'octobre, il aurait continué dans l'heure. 36 milliards destinés à la construction d'œuvres de socio-éducatives et tout ça, qui ont été bloqués et placés pour construire des casernes. C'est quand les rapports, il a reçu à l'Imsilie, il a du France à l'époque, en 83-84 et tout ça, et voilà, vraiment, la Kabylie est encerclée, on voulait réellement, on découdre avec les Kabyles. De là, c'est le Hussein, il a dit qu'il faut un peu soulager la pression qu'il fait sur la Kabylie. Qu'est-ce qu'il peut faire? C'est réunir l'opposition à Kuntelan pour pouvoir. Al-Yahya ne va pas me contredire, il va vous dire la même chose. Alors, il s'est passé une chose, il avait une menace de Djewi. Il a même vu Harbi. Tout ce que tu veux, je chine les yeux fermés, mais jamais je vais me placer à côté de Bumbla. Voilà. Donc, Khidr a refusé. Donc, il n'y avait que Bumbla, qui était à l'époque, il a créé son mouvement. MDA. Et de là, oui, il y avait effectivement la rencontre de Londres. C'est pour ça qu'elle s'est faite. C'est pour détendre un peu la pression qui se fait sur lui. Mais l'artisan, c'est Ali Sidi. L'artisan. L'artisan, oui. Ali, c'est l'artisan. C'est toute l'organisation, tout le truc, c'est finalement Ali Msili, c'est son véritable homme d'action. C'est l'homme d'action, Ali Msili. Même les fameuses, la fameuse rencontre au niveau de Gap, entre les jeunes, tout ça, quand ils formaient les jeunes dans le cadre du FPS. La formation. La formation, oui, c'est Ali Msili qui est derrière tout ça. D'ailleurs, à l'époque, il était à Aix-les-Bains avant de monter au Paris. Il était à Aix, il écrit des études ici. Au départ. Maintenant, il y avait deux personnes qui ont suivi ici le fossile en 65, quand il a été fait en prison. Ils ont autorisé à aller voir. C'est le rappel que Ali Msili, il a même perdu rien. Et là, c'est là où on dit, foutez le camp, il est en France. Allez-y, on va voir ce qu'on va faire par la suite. Lui, il s'attendait éventuellement à une invasion. Et de là, quand ils sont partis en France, c'était difficile. Hafira raconte des choses, mais parfois il place certaines. Je sais pas. Il y a lecture et lecture. Ça dépend. Et parfois, on sent qu'il y a du tendancieux à un certain niveau. Ça, c'est pas bon. Et
date la rencontre de Londres, je peux dire, lui aussi dit, c'est vraiment le gars qui a tout préparé, qui a tout organisé. Là, derrière moi, ils sont aussi. Ali Moussa, derrière moi, il était déjà dans le président de la Ligue autonome des droits de l'homme. En, voilà. Il y a eu un peu de Je suis venu à la maison. C'est là qu'ils ont décidé de l'éliminer. Et je vais raconter l'anecdote aussi par rapport à ça. Alim Sidi. Elle rentre à la rencontre de Niki Lafitte à Londres. Il a même pas l'air, il a un homme. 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 Eh, c'est un jour aussi, mais après, c'est roi à France, il est venu en France. Et le bras droit, c'est le Hussein, un secte, c'est pratiquement collège. Les séminaires de Gap, c'est lui qui les a organisés. Et là, une chose qu'il faut comprendre, après la fameuse. إن شاء الله. لا ليك دي دوات لا مش مين تفنى عليه حياة بنور لا شو مين يجود لا ليك دي دوات لا مخر من لا ليك وتونا ما من كتر من كات إخر من لا ليك كم لا سوسي سون دي بيش شيء كتر من كات إذا هاي تعرف كيف تجمع من فين كتر من سين بيوزانو كتر من كات سالم سليك كده يا بيا عليه حياة بنور شو غيره تزن بقى ولكن شي ثور رحم المسؤولية يبغى يكشن شي حاجة يبغى نتشعب فراي جودي أنا لو كان دور راي جودي هذا يقول مكاني جاتنا رحمة ربيع شي حاجة يقول مكاني شي هي لي شي وتشعر فوق الروح عفي المسؤولية ثم المسؤولية كيركيا الثورة كيركيا بين هنا إبا الشرين العاشي الجاثية يكون هذا كل شيء والعاشي شي ثاني نعمل تقنع مسؤولية Vraiment, l'Hachimi, sans problème, c'est vrai. Mais quand on a organisé le congrès 91, le congrès 91, quand on a organisé, c'est le congrès, le joueur, il a Sid Hussein. Sid Hussein, il me dit, il est tout le monde. Il est comme coordinateur. Moi, je prends le problème des démocrates. On se donne un coup de main. Ça veut dire, Sid Hussein. Toujours le FPS, c'est-à-dire que le FPS, mais la coordination, tu la continues, tu continues la coordination. Moi, je prends le forum des démocrates. Nahouaj Massoud, en dehors des Moudjahidines qui viennent de FPS, et certains, ça a un niveau, quand on a un niveau, donc ils voulaient avoir quand même quelques,
quelques niveaux pour pouvoir faire la politique. On a besoin de la carrière. Oui, monsieur. وي كستخر ماشي الحفيظ ها؟ اللي لوكونغري الشيني كونغري 81 ها؟ اللي لوكونغري 81 وي زرينا ميرا تاريخ 101 شويه سيتي الحسين ها؟ عفوا الكواليس ها؟ ميرا تاريخ صحيح شواليت شواليت شنا يتخدر شواليت ميرا يروح على سي الحسين سيمتاون إناس سي الحسين سي الحفيظ هذا كاع كوتي إلا قديش إيه سي الحسين روح أولي ما تسدون أنا وليك إلا نيس روح هاديك شمتا خامي وتسدون أنا ولي إلا نيس هاي شي فقط سي الحفيظ سي الحفيظ خميس المانجمون دي الشمالة زرين الكونغي 91 على كوبور نيس لي هناك شي نيس مي بلا غادي أنا ميم محفوظ هنا كثر وين اثنين وين يموت هنا كثير وين أنا با لا مور بوديات شو سميت وين يموت جوست أبري وين ونا لنا وين دايرة سليمان أميرة سليمان أميرة أنا أشرف يا سليمان أميرة تروح روح تنطل سير فين يكون جيب لك دنيا إن لنا تربات إني قيم الناس البران صحيحين أتعقيرا ولا وين أثنين سيل حبي ميس ميرا تاريخ يروح على سيل حسين يترو ياس يترو ياس إني سعودي يروح إني سعودي شما ويدي موت سدونا انا وين اخني انا نيزس وين انا نيزس إيه الا ما وش فيه الا اولي مخلوف هذي قلت له مخلوف لي مخلوف اولي اي لي اون روتريت روتريت مازال يجي لي سيرفيس يخدم توجور الا هذاك مزيان وزالي سون توجور دون لي سيرفيس اولي مخلوف الا هذاك جبار الا هذاك لو جينيرال تاني الا هذاك نتاني سام كوني اي با بروبليم إشارة. نسام كونيس. إلا وناس دين الدكتور سميكيس خانطور نريان. محمد نياني. إلا نتاسي قران. سي الحسين إلا هذا شو تنك قاولين تسوزاي. مي سي الحفيظ ذا خميس. سي الحفيظ ذا خميس. إهرودي سي مانا واحد. بوكو. سي الحفيظ. شو شو ما إيش إلا إثروين. خمسة شي إيش أحمد نيميتون. إيش يقصر البريزيدون بارتير. إيش خالد شي الحفيظ إيه وقت النية يبقاش يشوميد خاطر يزرع صحوال شي الحسين ناس شي الحفيظ نكيني هم زينو وتشكرا في المسؤول كاتشا في الوطن وغادي يحكم هذه شهر ربيع ما ذيك ذيك كيد الراي داري على الخبزة ذيك كيد ديال الراي ثاوي اشقب على ثاوي يشكيني كان في رحمة ربيع شي الحفيظ يجي شويه يتكلم خان إيه سبعين بس ما كده لا هرق ما يز ثلاثة سوايا دي حنوتي نفس الحب إلى مور هي كاسكو تيجي ليا ساعة كاسكو المعرفة ماذا كاسكو ماذا كاسكو دي زي سيريس أنا قصر كني أنا البروبلم سكن ساعة يحمل مليح مش خالتي ماكس الفيراي محمد محمد إيه محمد يعني بس هذي زوجي يبغى مش يا رايح ما بدوار محمد دي مجاز يبغى زوجي أبغى تو بالديزنا يموت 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 الله يموت في فرنسا يفرق في زمان اللي هم يشعر انا اقول لك تشعر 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 انا راه حمنا مش خلي حمنا ملي يبيت لي ابري لو تروك دي دور نو يا وينس الهجمين الجودية كشي ثانية رحنا لسويس Norvège et l'Ocine, il y aurait une cassette, non, qu'on a pu diffuser chez nous. Oui, c'est dit, il n'a pas tiré des loges sur Aïtmoud et Al-Misili. Tout ce que j'ai appris en politique, je l'ai appris au FFS. Ils disent, et il n'y a pas de l'île politique, il n'y a pas de l'île FFS. Et il n'y a pas de l'île. C'est dit, non. Il n'y a pas de l'île politique, l'île politique, il n'y a pas de l'île FFS. Une cassette, cassette. C'était en janvier-février. 87 janvier février 87. C'est ça, il y a un arrivé. Il y aura un arrivé.
الكلغاش الفرنسي يريد يخدم تيجي لا يتحمد في رحمة ربي يا يعني كي يدحن يدحن شادية كتر ها؟ على ميتشواليتي كتر من كتر ميتشواليتي والله مش شوية ايه شوية كده شوية شي الحوشين يدحن شادية غير ضري ويحن شادية إنك ما تسمتين عشان كي شي نخورة لا الأول الأول الدمع إيه ناس كيشين عذورا إيه ناس كتقامي حن شادية إيه مش الدكتور شادي كينيا الدكتور شادي خاين ندم حندي وش ندم دكريو ناس شيرت والهار والهار إلى عمر من إنك شاد شادي رغي إنك ولا يدني هي إنك هم كيشين هذا ناس كيشين كبير شخرارة ناس شيرت رغي رغي ثغورة مش هو شو كده باش شاد شادين في اللامس النية يا تشا قالت شي لك الشيء اللي البرجي دور لي فافاش ماشي وانا غيوا اكيد تشكي لي خلوي ذاك النية بصح يعني كاش الشريف ندكو لك هو الكاز ابرا خلوا الحكمة كي ما يبغى يحكم يا ربي ذا شو غادي يخدم الشغليش ها ما غادي ايه لان كملا بيننا هاي نو ماما ايزا انفيتي لي جون دون ان ريستوران لينا ابري لو ميتينغ ميتينغ لا ميتواليتي ا لوند تشمن لي ريستوران ها وكيت قرض روح في فرنسا غورس لا ريونيوني ها ميتينغ ني خمنا ميتواليتي كونفرنس اي سمشي هادشي لا ابري سي تيرميني دون ان ريستوران Un restaurant où il est. Là, j'ai été l'arbi, ici. Et là, on a handé avec les masses. Et là, on a Fatima Ouzgan. Fatima Ouzgan. Et d'autres militants, là, quand même. Et là, c'est Nahan Saadi, c'est le Hussein. Il est maintenant signé un deuxième parti d'opposition au cabinet. Mais là, on partit ni dans l'opposition des Mourtelakbel, de Chadinir. Et là, c'est le Hussein, puis on est nombreux, puis on s'amuse. Mais je crois qu'il y a un parti d'opposition au Kabylie, il y a des choses. Déjà, il y a... Deuxièmement, on a acheté en 1987, de là, quand ils sont, il est revenu, février, le 7 avril, il s'est dit parce qu'il a préparé la conférence de Londres, surtout. Ils savent que... Et de là, Saïd ne veut plus entendre parler de lui. Ne veut plus entendre parler du FFS. Après la mort d'Ali Msili, il ne veut plus entendre parler du Yougad. Il avait peur pour sa peau, c'est tout. Parce qu'il sait très bien, ça peut être le futur bras droit, etc. Il ne voulait plus, être. D'ailleurs, après, il a été capté. En 1981, déjà, il fréquentait Merbah.